Nie wiem, czy pamiętacie taką scenę z jakiegoś filmu Barei, że chłopy, co rozwożą mleko, zaraz do tego motywu wrócę, czaskają po 4 nad ranem tymi kontenerami i ktoś tam się z okna wydzierał, nie, że mu to zawodzo dali spać i ty tak się dziwo na wierzch, liczy, które to jest mieszkanie, liczy, które to jest flaszka, no i nie muszę padać, co on do tej flaszki zrobił. Czym flaszka na mleko z lat 80. Ona mu trochę inszy muster. Takie była starsza, była taką bardziej sam podtoczono i tu jeszcze miała logo, tak się to dzisiaj pada nowomodnie, logo takiej spółdzielni mleczarskiej, bo no to było jedyne słuszne. Bardzo rzadko mleko było we sklepach, w ogóle nabiał. Mleko się dostawało pod drzwi, jak się ktoś obstalował, czyli trzeba było wystawić albo jedna próżna flaszka, albo dwie i te, co te mleko roznosili, ustawiali ci pełne. My raz mieli flaszkę z niespodzianką. No, W środku była szmata z mycia garów, chyba ktoś... No widzisz, i do tego zmierzą, bo tak, ja jest alergik na mleko i mnie mleko nigdy nie pasowało, także my mleka nigdy nie zamawiali, ale vis-a-vis nos były sąsiady, które nos brali za to, że my ich z tego mleka okrodomy, bo im ktoś te mleko kradł. Oni zamawiali zawsze 2 flaszki. No zresztą też na jakimś filmie jest pokazane, że chłop mu klatka na mleko, na kłódka, nie, i tamten mleczarz to mógł stawiać. To wcale nie było takie głupie, nie, że ktoś się to wymyślił, że taki był film, że to jest teoria. Nie jest teoria. One i tak średnio co 2, co 3 dni ktoś te mleko kradł spod drzwi, a że my chodzili trochę później do roboty z chłopem niż one, bo one na 6, a mleczarz przychodził o 7, to ona chciała nas zobowiązać do tego, żeby my te mleko zabierali i w ten sposób to chronili. I o kurde, zamiast iść do roboty, zamiast zęby pucować albo co, to ją chowała na tego mleczarza, co by na te mleko przyjść i to mu wrząć, a i tak to zawsze ktoś ukradł i ona do teraz pewno myśli, że to my brali. I padała, że ja mam alergię, ale no niestety to nic nie pomogło. Także one się wyprowadzili, pani, jak ten film oglądacie, to jeszcze raz godą, to nie mywą te mleko podpierdzielali spod drzwi, nie wiem w to. Ale są my przy nawiale. Ja mam takie coś po komunie, zaś ktoś będzie pisał, że komuny w Polsce nie było, po PRL-u, że ja się boję wyciepnąć krauzy, boję się wyciepnąć flaszki, bo nigdy nie wiadomo, czy mi się to przyda. Taki normalnie uraz. I często zdarzały się takie rzeczy, ja to opowiem, to jest fakt. AZ jest w Tychach taki dom towarowy i przyszła kiedyś tam dostawa śmietany na spożywczy, no ale to wy tego też nie pojmiecie, bo wy idziecie przez market i tam jest tako śmietana, siako, srako, owako, 0 tłuszczu, 12%, 18%, 30% do zupy, co se wymyślicie, to w ogóle... Jeszcze z różnych firm. Ja, dokładnie tak, a tam tak jak to żerchwą padała, czek show na polowanie ze siatką i z prawdziwą siatką uplecioną. Bez to te baby w sklepie padają na reklamówka siatka. I patrzę, jest śmietana, ale ona przyszła w takich wielkich aluminiowych bańkach. No co my to? No ręki mieli kupić. I ja mam ta inteligencja po PRL-u. Się zawetowała kolejka i poszła 2 piętra wyżej, i przedawali krauzy. I kupiła się taką wielką krauza, bo krauzy były akurat. I że się wróciła do tej mojej kolejki, no niestety
się ta bańka tej śmietany skończyła. I o tak stoja i go, no kurde, no została z Krauzą, na którą, że musiała wydać pieniądze, a ona go zostańcie Państwo, jest jeszcze druga. No i jo akurat przyszła na ten moment otwarcia tej drugiej bańki, bo to się nazywało bańka, to było takie aluminiowe. I teraz słuchajcie, to było tyle lat temu nazad, a ja to pamiętam, ja zaraz powiem czemu. Ona ta śmietana otwarła, nie zamieszała, ją i dała ta Krauza, bo miała. Te za mną to dopiero przyszli na to, że piętro wyżej idzie Krauzy kupić, to polecieli kupić, a ona mnie z góry dała ta cała śmietana ze śmietany. Czyli nie dość, że ona była, wiecie, taką, to nie było homogenizacji. I no, ten cały wierch mi dała. Wiecie, jak ja się radowała. No co my z tym dalej robili? Następny odcinek.